Marahay na banggi, gagamiton kan City Agriculture Office ang 1 milyong pisong pondo halin sa Department of Social Welfare and Development sa pagpahiwas kan mga importanteng proyekto asin programa sa Lindong kan Walang Gutom Program. Ini matapos marekonusir ang City Urban Agriculture bilang epektibong programa kan kago sa tamang nutrisyon asin food security. May report si Joel Sulita. Makalis na bistuhon asin makaiba sa top 10 finalists ang 5 taon ng Naga City Urban Agriculture Program kang City Agriculture's Office. Katuwang ang City Population and Nutrition Office, mga barangay agri-technician asin ang iGovernance Naga City na ang hubeto yun na matabangan ang mga household na igwaning malnourished na kakian na saro sa mga mayor na prioridad o priority program kang gobyerno lokal sa Lindong kang Robredo Administration. Sigun kay Mr. Chaps Asense III, kang City Agriculture's Office, ang 1 million pesos worth of project na grant sa paagi kang Sustainable Livelihood Program gagamiton sa mga importanteng proyekto na mayora na makikinabang ang mga empleyado sa programa urog na ang mga stakeholders. Ini para man sa pagpapahiwas pa kaini na may positibong impact sa komunidad asin nutrisyon ka mga kakian. Nakakuha kita ng 1 million worth of projects na grant through the Sustainable Livelihood Program. May kita itong plano na pagagamitan ito. Magibok kitang proposal sigun sa guidelines na itatao kan DSWD. Mahalat pa po kita kan guidelines. So, ida-download ini sa office nindo itong the download sa office or sa local government unit, masubmit kitang proposal. Kung approve, ito, papalaguon ta po yan 1 million. Garo siya investment sa project. Inabi pa ni Mr. Asense III na rekonisir ang Naga City Urban Agriculture Program na binilog asin na-maintain ka mga stakeholders. Uli kang maray na impakay ni sa komunidad kung saan padagos na nagdakol ang mga benepisyaryo na sa presente nasa 1,300 na. Kabali ang mga barangay urban agri-technician na human ang main implementor kang programa na namantinir ang mga barangay urban nurseries. Na-maintain ta itong mga urban agri or barangay nurseries sa mga barangay na nagtatauhan seedlings duman sa mga targeted na households. And sinda po mismo may sustainability dahil nag-ibo sinda ng 3Ps ining pagtao o pagheras, pagpakakanasing, pagtuklo o pagkanoon. Sinda man nag-initiate kang programang ini. So, masasabi ta na empowered ang mga beneficiaries dahil sinda nag-initiate saka nagkusa mag-ipo man yung sindang sa diring proyekto. Ang Walang Gutom Award ginibo sa Lindong kang Walang Gutom Program kan Department of Social Welfare and Development katuwang man ang Galing Puok Foundation. Pighiras asin pinagka-congratulate man ni Alcalde Leni Robredo ang City Agriculture's Office maging ang iba pang mga empleyadong opisina kang gobyerno lokal uli kang matibay asin matanos na implementasyon kang programa para labanan ng malnutrisyon asin pagsustinir kang kabuhayan kabali na ang food security na may maray na impact sa komunidad urog na sa mga nasa sektor kang agrikultura asin salud kang mga kakian. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Naga Ngunyan. Ika ako, kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang na Genyo. Ang Naga Ngunyan, sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.